Ukrain ressamcısı Mariya Primaçenkonıñ resimlerini Kıyiv şeeriniñ metrosında körmek mümkün. Zolotıye vorota stantsiyasında ressamcınıñ 110-ncı doğğan kününe bağışlanğan bediy vesiqalı leyha açıldı. Sergilengen şeyler arasında Primaçenkonıñ üç resimi, onıñ fotoresimleri, arhiv vesiqaları ve Ukrainanıñ çeşit bölgelerinden balalar azırlağan resimler. Sergi fevralniñ 25-ine qadar devam etecek. Ми показуємо не лише Biz arhiv vesiqalarımıznıñ yardımı ile Mariya Primaçenkonıñ tek yaşayış ve icadiy yolunı degil de, biz qoranta azalarınen çekilgen fotoresimlerini de kösteremiz. Bu sergi çerçivesinde biz Ukrainanıñ çeşit bölgelerinden 125 bala resmini topladıq: Mariupol, Rubejne, Severodonetsk, Lviv, Çerniğiv, Poltava, Harkiv, Kiyevde olğan balalarnıñ resimlerini körmek mümkün. Menimce, birleşmek içün daa bir imkân peyda oldı.